Video imeneyi tikupasirani press briefing yomwe idalipo yomwe adachitisa ndi abungwe lija la Malawi First limene mtsogoleri wa bungweli ndi Bon Kalindo. Ndipo cholinga cha press briefing imeneyi chidali kupereka mafunso osiyanasiyana kuboma pa nkhani zosiyanasiyananso. Tili ngati mwa press briefing imeneyi muli mafunso monga kufuna kudziwa zifukwa zenizeni boma lalolera kuti Achimwendo Banda atuluke pa belo pamene malamulo akuvomera kunena kuti pamene adonga imeneyi munthu otero akuyenera kukhala pa rimandi ya 90 days. Komanso kupereka mafunso pa zakukwera kwa mafuta kuti ayika ndondomeko zanji kuti mitengo ya matransport komanso katundu asakwere nawo limodzi malingana ndi kukwera kwa mtengowu. So kudali mafunso osiyanasiyana amenewo apereka omwe akudikira kapena kupempha boma kuti liyankhepo pa mafunso amenewowo. So tionere limodzi komanso tikwanise kumvetsetsa chifukwa kumapeto kwa zonse tifuna komanso kumva maganizo anu kudzera mu comment. So tiyeni tikhale pomwepo timve momwe press briefing imeneyi idaliri kumeneku. Amene tili malo ano tisanafike kumutu wathu umene watibweresa malo ano, ife Malawi First taonanso kuti ndi chinthu chopambana kapenanso chofunikira kunati tiyambenso tapanga address kapena kuwafunsa anzathu aboma pa chinthu chimene chatuluka dzulo chimene chatutumusa Malawi. Pa nkhani yathu yambiri tikuyang'ana nkhani ya fuel. Pa nkhani ya fuel patimafuna kuti tidziwe kuti ndi ndondomeko zotani zimene boma layikidza kwa Amalawi enu ake, chifukwa tikuona kuti fuel anayenera kukwera ndipo ndizoona. Izi tinalekerera mbuyo monsemu, enanso timabwera pompano kuwauza kuti mavuto a fuel amene tili nawo anayenera atakhala atakwera kalekale, koma chifukwa cha ndale zimene ife Malawi First sititengapo za ndale koma timangoonikira kuna kuti dziko lathu liziyenda bwino. Kodi apangapo zotani? Pambali pa zimenezo akufotokoza pa nkhani ya MRA imene akukamba za electronic invoicing system, imene ndi njira ina imene iphinje kwambiri anzathu opanga malonda, chifukwa njira imene ikayambikanso ikuonetsa kunena kuti anthu opanga business atha kugwetsa business zawo pansi, chifukwa apanga iwo wa force kunati sakwanitsa ikuapanga force kuti azizalipira katundu wawo moyambirira angakhale katundu asanagulitse kuzera ku MRA. Izi zili chomwechi chifukwa chona kuti tili ndi zitsanzo zoyenerera mdziko mwathu muno zimene maiko otizungulira akhalapo akuchita. Ku Kenya tinaonapo zionesero zikubwera, ku Tanzania taona zimene zikukanika, ku Rwanda adafuna kuti ayesere kuti zichitike zinapezaso kuti zakanika, komanso ku Zambia zomwezi zachitika. Komano kuomba nkota mwa zonsezi timafuna tuone kuti kodi Malawi tikampasa zino ngati zimenezi amene apindule ndi Malawi iyo kapena anzathu amene ali mboma. Ndiye timafuna tipeze njira zoyenerera kuna kuti bomalo liganizire lisadayambe kupereka ndondomekozi kunzika za Malawi. Ku nkhani ya fuel, tikayang'ana dziko lathu la Malawi likupezeka kuti lili ndi mavuto kale. Fuel anayenera kukwera mmene tanenera mucha, koma mmene akwezera panopa wina aliyense ali okhumudwa, chifukwa kukwera kwa fuel zikutanthauza kuti machesi, soda, sugar amene anali pa 5,000 wakwera kale, madera ena anali pa 80,000. lero lino kodi munthu akwanisa bwanji kuti akafikire mepo? Ndiye timafuna tiziwe kuti ndi ndondomeko zotani zimene boma lilikize pambali poti akweza izi, komano fuel tikamuyang'ana ndi amene amanyamula chuma cha dziko lathu. Akukweza zino ngati izi zimene zipangiso kuti boma lomwero likuyesesa kuna kuti chakudya chikhale chosika mtengo, pameneno anthu oti akapeza chakudyacho agulisa anthu ofutikisisa, akuyembekeza kukagula zinthu zamokwera, akuyembekeza kukwera matransport amenenso ali otani okwera. Ndiye timafunana kuti tingothandizana nawo kuna kuti kodi ndi ndondomeko zotani zimene angaziyike ndi cholinga chona kuti munthu wakumudzi amene timamuyimirira uchi amene adatika ife kuti kuza kuti maudindo ndi awa titumikire nuchi akhale kuna kuti ali pabwino. Chotero pamene tikupitiriza zabe ndizo kambirana zathu, ili ndi gawo loyambirira limene timangofuna kuna kuti as Malawi First amene sititengapo gawo kunkhani za ndale, ife timayimirira Amalawi tiyawunikire kunati concern yathu kapena chotikhuza chathu ndikupanga address mavutowa kunati Malawi muno wake boma limuganizire. Ezekoma kwambiri. Ngadali payenanso kungwenjezeraso pamenepo timafuna nena kuti tudziwa kwathu tudziwa nena kuti kukwera kwa misonkho ya katundu osiyanasiyana kukupangaso involve kuti kukupezekaso mu kukwera kwa mafuta.
ndiye timafuna kunena kuti popeza kumafuta ako kuli timisonkho tina timene timamva kuti zina zimakhudzana ndi zamisewu, zina zimakhudzana ndi zina zimene wangathe kufotokozera. Misonkho imene atati achotse imeneyoyo sikuti tingaone chuma cha dziko chikugwa iyayi. Mwachitsanzo, ngati pali msonkho ku mafuta agalimoto okhudzana ndi zapansewu, kudziwa kwathu tikudziwana kuti anakhazikitsa kale kutolera ndalama ku matogeti awiri, Chingeni ndi Dedza. Bwanji achotse timisonkho timeneto kuti mwina mwake kukwera kwa mafuta kusafike poti kuphinja Malawi. Ndiye ndimafuna kupempha nena kuti aboma pamene mukukhazikitsa izi taonetsetsaniso kuti misonkho ina imene mungathe kuchotsa ngati msonkho umene ukhudzana ndi zapansewu, misewu ikutolera kale ndalama kudzera m'matogeti. China timafuna kunena kuti pamene mwakweza mitengo kapena kuti kukweza mafuta, mukuyenera kudziwa kuti zinthu monga fotokozera kale atsogoleri athu kuti automatically zikhala kuti mitengonso ya matransport ikukwera. Timafuna tipemphe kuti kodi mukamakweza zinthu monga simmadziwa ngati Amalawi kapena mwina ifa yoti mukakhala pa mpando mmakhala mmayiwala mwachangu, kodi simmadziwa kuti kukwera kwa mafuta kumapangitsa kuti matransport akwere? Kodi mukamakweza mafuta mufuna mutuzo kuti simmadziwa kuti automatically malendi, zakudya ndi zina zofunikira zimakwera? Nanga musanalengeze kukwezako, bwanji simmaperekaso chitsogozo chonena kuti pamene mafuta akukwera sitikufuna unena kuti transport mukweze kufika apa, mumangokhala silent. Pamene zikubwera no transport kungochaja amene akuchajira. Nkhawa zathu kapena kuti chimene tikufuna unena ife ngati Malawi First nchonena kuti mitengo imene yaingezedwa kuchokera dzana kufika lero, imene tayendera ife ngati ine ndimachoka ku Mangochi, ndi mitengo yokwera kwambiri kuchokera pa mitengo imene idakwera kale nthawi imene mafuta amasowa mdziko muno. Koma mafuta atayamba kupezeka, mafuta nkukwezedwa kufika pa 35, mitengo ija sinatsike. Pamene amakweza mitengo imene timalipira kuchoka pamene ayenjezera dzulo kuti tizilipiraso mitengo yokwera, timalipira mtengo umene nthawi imeneyo amagula mafuta pa lita 10,000, 13,000, ena amalipitsa 15,000. Ndiye adakweza mtengo uje ni wa transport kufika pa mtengo umenewo. Komano kuchokera nthawi imene DPP italowa, iboma ili litalowa nsatchuleso za DPP, itasintha ulamuliro utasintha, mafuta anayamba kupezeka. Ndipo tinaona kukwera kutsika kwa mafuta kufika pa 3,500. Koma mitengo yokwerera ya transport sinatsike. Ino aboma mulichete. Kodi ndiye kuti inu zimene madziwa ndikungoyenjezera mitengo koma osamapereka chitsogozo ziko mukambiri. Ya ndikireso ndimanga pankhani ya kukwera kwa mafuta. Izi zimayenera kuchitika mbuyomo. Koma chifukwa choti boma lapita lija limafuna kupeza voti njira yopusitsa Amalawi, ndi Amalawi anachenjera. Kwa lero lino Malawi ngakhale wakumudzi sunga munamize chifukwa social media ili pali pose kuposa ma radio kapena ma TV amene madziwa. Ma radio amene Maredio amene madziwawa anthu pano pa kumagawana mautenga masamba nchezo. Ndiye timalankhula kuti izizi tangopangani zinthu zikhale zoti anthu ayiwarepo. Koma kunali kuzengereza. Mapeto ake ndizatinaona patatsala 3 days kapena 4 days kuti ena alumbirisidwa boma la baibai anakweza mafuta kufika pa 35. Anthu ona poganiza kuti ayi mwina zabwera ndi boma ili. Hayi, izi mayenera kutero. Lero lino mafuta akwera. Ndikupempha Minister of Transport mubwere poyera mwatsimikizira Amalawi kuti ndi njira ziti zimene muateteze Amalawi kuti asafinyike. Chifukwa transport imene tikuyendera panoyi ndi ya mulingo wa 13,000 ali pa black market. Kodi nanga chonchi nkoyeneranso kuti ma transport akwere
yankho kwa ineyo ndizosayenera. A Minister of Transport kapena boma rose bwerani ndi strategy yoti mutenge mphamvu yokhala ndi control pa mitengo ya matransport muno Malawi ngati mmene amachitira maiko anzathu Tanzania, Zambia, Mozambique. Kunoko anthu tikukhalira mphati chifukwa cha negligence ya amaudindo. Ndetu kumalankhula kulankhula tabwera poyera pano enanu makhala mukutinena kuti ayi mukuyimira mbali iyi ayi ngani ndiyakuti tikufuna tione kusintha mafuta akwerawa mukachosa tinati ndikubwera ndi strategy yakuti control ya transport ikhale yanu. Zimenezi Malawi safinyika kwambiri koma kungozisiya is otherwise ndiye kuti mavuto ndiwosayamba. Ena ntawuni mwamba kuberaberapo kuthawira koma ena akuyenderabe mitengo yakale ija ndiye mangu mubwere ndithu mutitandise. Thank you very much. I would like also to remind the government to revise salaries of civil servants because the burden is not only the poor people only, but also those that are working in government as civil servants. So the salary is the same, and not even enough to make someone travel to and from 1 up to 30. Fellow Malawians, members of the press, allow me now to come to the second part of our program this morning, where I will discuss more on the High Court Order, Judicial Review number 01 of the 2026. Fellow Malawians, the Malawi First expresses grave concern over the order issued by Justice Kenyatta Nyirenda in the Judicial Review number 01 of the 2026 in the matter of Honorable Richard Chimwendo Banda versus Director of Public Prosecution, the Inspector General of the Malawi Police and the Malawi Police Service, dated 14th January 2026. Arising from proceedings alleging the lawfulness of the applicant's detention. While we fully respect the authority of the courts and the binding nature of judicial decisions, it is nonetheless compelled to raise serious constitutional and rule of law concerns regarding the scope and implication of the order as framed. Fellow Malawians, in particular, the order purports to restrain law enforcement authorities from effecting arrest in respect of future and as yet uncommitted offenses. Such relief is extraordinary and legally troubling because, if you are to say the truth, we have never experienced this in Malawi, where someone would be, given the liberty to say must not be arrested because he was arrested before, happening for the first time. The Constitution of the Republic of Malawi, fellow Malawians, under Section 42, guarantees the right to personal liberty and protection from arbitrary arrest and detention. However, this constitutional safeguard does not extend to insulating individuals from the operation of criminal law in advance of any alleged wrongdoing. The Constitution protects against unlawful exercise of state power. It does not authorize advance immunity from lawful law enforcement action. But here in Malawi, through our courts, it is happening. For example, the issues of those that were involved in the panga knives were given the liberty, the freedom to say they must not be arrested, happening for the first time and laughable. Fellow Malawians, the constitutional balance is clear. Section 12 and 20 enriched the rule of law and equality before the law, while Section 41 guarantees access to justice where the rights are threatened or violated. Section 103(2) vests the judiciary with exclusive authority to decide whether an issue is within its competence. None of these provisions contemplate or permit prospective restraints
on arrest powers in respect of undefined and hypothetical future conduct. Arrest powers arise from reasonable suspicion based on objective facts, not conjecture or anticipation. Members of the press and fellow Malawians, while the civil division was properly seized with a civil question concerning unlawful custody and was entitled, indeed obliged, to intervene where detention exceeded constitutional and statutory limits, remedies for unlawful detention lie in release, bail, damages, or declaratory relief. They do not lie in orders that effectively disable the state from responding to future criminal conduct. Such an approach risks transforming judicial protection against abuse into judicial suspension of the law itself. It means the judiciary is not following the rule of law. Malawi First is concerned that orders of this nature, however well-intentioned, risk creating the perception that criminal law may be selectively posed for particular individuals, as the case of those that are involved in that are connected to politics, those that are rich. They are, treated with some kid groups. Unlike you and me, whenever we have done something wrong, we rot in jail. This undermines public confidence in the justice system and erodes the foundation principles that no person is above the law. But here in Malawi, some individuals are above the law. You hear them arrested today, tomorrow they are given bail, saying that they should never be arrested. Courts are guardians of liberty, but they are equally guardians of legality. That said, fellow Malawians, members of the press, Malawi First reiterates its unequivocal position that court's orders must be obeyed until lawfully varied or set aside by a competent court. The order issued in Judicial Review number 01 of 26, Richard Chimwendo Banda versus Director of Public Prosecution, Inspector General of the Malawi Police, and the entire Malawi Police Service remains valid and binding on all state authorities. The respect for the rule of law demands compliance even where serious reservations exist regarding the correctness or reach of a decision. Our concern, therefore, not with obedience to the order, but with the broader constitutional implications. Judicial remedies must remain anchored to establish constitutional principles and must not drift into conferring advanced protection from lawful criminal accountability. Malawi First remains committed to constitutionalism, judicial independence, and equal application of the law to all persons. And we want to warn here, if this malpractice will continue, where some will be given, treatment that is not a treatment that is, of kid groups, and to punish others, we will have no option but to, mobilize Malawians to demonstrate against what our courts are doing. Thank you very much, members of the press, for listening. Thank you very much, Malawians out there. Allow me at this juncture, to hand over the microphone to my colleague, Mr. Mpepo, to say the same, but in Chichewa. Thank you. Zikomo kwambiri atolankhani athu komanso Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli kuonera angakhalenso kumvera. Mchiganizo chimene tabwera nacho mmawa wa lero ndikufuna kuunikira mmene makhoti athu akuchitira monga mmene zinalili pa 1
pa review imene ili number 1 of the 2026 yogwirizana ndi malamulo. Ife mungangati Amalawi First ndife okhuzidwa kwambiri chifukwa cha ndondomeko komanso ziganizo zina zimene mabwalo a milandu akupereka. Makamaka tikuyang'ana chilungamo chimene olemekezeka athu a Justice Kenyatta Nyirenda amene adapangira lamulo lawo pokhuza gawo la kuweruza kumene kwa gawo 1 of the 2026 limene likukamba nkhani ya Richard Chimwendo Banda pameneno ali ndi milandu yawo yokhuzana ndi public prosecution kapena ozenga milandu kapena ofufuza milandu komanso Inspector General of Police ndi Malawi Police Service yonse zimene zikuchokera mu date ya pa 14 January 2026. Izi zikubwera pofuna kuonetsera kuna kuti tili nacho ife chotsutsa china chimene chikuoneka pamene papa kuoneka kunati pali ena ameneno atha kutsutsa zimene amabwalo akupeza kuchokera kwa munthu olakwika pa zifukwa zimene tikuziona kunati zikuphwanya ndondomeko zina zimeneno zinayenera kusatidwa. Pamene ife tikusatira ndithu mopereka ulemu kwa anzathu amaudindo ku makhoti komanso pamene tikufuna kumangirira ziganizo zonse zimene anzathu amakhoti amapereka sitikufuna kusiyapo kena kalikonse pa zinthu zimeneno dziko la Malawi komanso anthu akuyenera kunati azisatire kumbali ya makhoti athu poyang'ana kwambiri kuona ziganizo zimeneno amakhotiwo amalandira kunati zisatidwe posatiranso ndondomeko zimene amazipereka kwa anthu. Amalawi anzanga, chifukwa cha zimene zikuchitikazi ife Amalawi First ndife okhuzidwabe mbali zina chifukwa tikuona kuna kuti malo monati makhoti athu ayimirire kwambiri anthu amene ali ovutika kuti chilungamo chipezeke, koma tikuona ngatino amakhoti ayamba kuzembesa chilungamo malo mwake akutsutsana kuyikira ena kumbuyo kuna kuti awasakuyenera kumangidwa kapena ngati amangidwa asazamangidwenso. Pamene zinthu ngati zomwezi inuyo ndine titati tatengedwa mutha kumangidwa lero mawa mutuluka mawa lomwelo osakupasani belo akukumanganiso. Chisanzo tili nacho chimene lero lino tithokoze kuna kuti anzathu ali mboma ndi Homeland Security Deputy achisali tazionapo zimene ziti kumangidwa pamene akupasidwa belo akutaniso kuti akumangidwanso. Now concern yathu kapena chotikhuza kwambiri tichiona kuti chikuchitika ndi chani kumabwalo athu a milandu chifukwa zikuoneka ngati kuli ena amene ali ndi mphamvu kwambiri kaya ndi ndalama zawo zimene zikupangisa kuna kuti amphawisisa amene ngakawapeze nyumba zathu za ndende sakupeza mwayi ngati omwewo. Wina atha kukhala pa alimandi ku ndende komweko pa nkhani yongoganizidwa za mada zomwezi koma mupezeka kuti ali 3 to 4 months sanapitepo pa khoti, koma anzathu usiku omwe chigamulo chikubwera kuna amenewa atuluseni ndipo asazamangidwenso. Ndeti kukamba kunena kuti mogwirizana ndi constitution kapena buku lathu la Malawi la malamulo under section 42 ilili limatilola kuna kuti wina aliyense ali ndi ufulu ofuna kupeza china chilichonse zimene ifeyo kunati tisusane nazo zikuyenera kuna kuti ndithu zimenezi zisatidwe. Ali ndi ufulu ndithu otetezedwa komanso ali ndi ufulu na kuti munthuyo atha kumangidwa ngatidi wapezeka kuti akumufufuza kuti munthuyo ndi wolakwitsa. Komano zimenezi tikuziona kuti ndi zosiyana pambali pona kuti khoti lomwelo kapena malamulo omwewo akuyenera kuti ateteze, koma zikuoneka kuti maufulu otetezawa akuoneka kuti ndi anthu amene ali okhuzidwa kuti mwina ndi andali. Ndiperekaso chisanzo china pamenepo tili ndi anthu amene akufuna chilungamo ku makhoti kwathu amene chilungamo sichikupezeka. Chifukwa chani anthu asichikupezeka? Alibe owayimirira ndi anthu ovutika. Kodi ndi chifukwa chani makhoti athu akupanga zinthu ngati zimenezi? Izi ndi ndondomeko zina zimene zikupangisa kuna kuti anthuwa azipezeka kuna kuti akubisidwa muchizungu mwagwirisa ntchito kuna kuti insulating ili ngati masking tape amene timagwirisa ntchito kutchingira waya wa live amene sitifuna kuti shoko itigwire. Lero lino ena ku makhoti kwathu
akugwiritsa ntchito njira ngati zimenezi kufuna kuteteza anthu ena chifukwa cha kuthekera kwawo, pamene tikuona kuti pali anthu ena amene akusoweka chilungamo kuti apasidwe ku makhoti kwathu. Kodi dziko lizikhala moteremu? Iyi ndi concern yayikulu imene ife tikuyang'ana. Mu constitutional balance kapena no mndondomeko zimene malamulo athu akuyenera kugwira ntchito mu section 12 komanso section 20 imalimbikitsa kwambiri the rule of law komanso kupanga zinthu mofanana. Iziso zikubwera mu section 41 imene ikutipasa chilimbikitso kapena no kutipititsa patsogolo kuna kuti chilungamo chikuyenera kuti chiyende mofanana, posatengera kuna kuti uyu ndi wochita bwino, uyu ndi wandale, uyu ndi wakumudzi, uyu alibe mawu amene angafotokoze. Chotero chifukwa cha chimene chichi ifenso tili odabwa kuna kuti ndi chifukwa chani anthu ena anzathu ena akupezeka kuna kuti malamulowa akuwateteza pamene wina malamulowa sakumuteteza. Tikayang'ana ndondomeko zimene makhoti amapereka kwambiri zikuoneka kuna kuti amakhoti omwe wanso akutsutsana, kaya ndi maloya kaya ndi majaji, sitikuziona kuti mabuku amene amawerenga amakhala osiyananso chifukwa zikuoneka kuna kuti zimene jaji A akuzitenga kapena no lawyer amene akuzitenga the same constitution imene akugwiritsa ntchito ikupezeka kuna kuti akumpanga override kapena no akumuona kuti iye ndi ochepera mphamvu koma ine ndi amene ndingapange. Kodi kuseliko tinene pano kulibe katangale? Chigamulo chimene adapereka chopereka belo kwa Richard Chimwendo Banda pa nkhani imene idakafufuzidwa chikuoneka kuti ndi chachinyengo. Ndipereka chisanzo cha mkulu wina wa business amenenso nthawi ya mbuyomo adapasidwapo belo ngati imene overnight mkatikati mwa usiku. Chimene chidachitika ndi chani? Tidaonanso mkuluyo akutengedwa ndi kukamangidwa. Kodi nthawi imene tinene kuti malamulo ngati amene wawa mu constitution yathu munalibe kuna kuti wina sangakapereke chigamulo pa nkhani imene ikufufuzidwabe? Amalawi anzanga, tikuyang'ananso nkhani ina imene ikuonetsa kunati mu nkhani za kuyang'ana kugawikana kwa nkhani za malamulo athu zikuoneka kuna kuti imene tafotokozera muja zikungokhuza anthu okhawo amene ali ochita bwino, enawa sizikuwakhuza. Ndiye ife chiganizo chathu chinachiona kuti boma kuzera ku nthambi ya Minister of Justice and Constitutional Affairs tili nawo m'dziko muno, mwina atabweranso nkutiyankhula timve mwamvemve kuna kuti kodi malamulowa amakamba chani ku nkhani za anthu ena, chifukwa tikuona kuti kuli nkhani zambirimbiri zimene ena anasokoneza chuma chimene lero lino chumacho chikubweretsa mavuto m'dziko muno, koma ndi anthu amene akungonyengereredwa ndi kusiyidwa popanda china chilichonse, akapasidwa belo palibenso kunati afufuzidwe. Koma tikulilira ifeyo ngati Malawi First mphawisisa amene ali nyumba za ndende amene akufuna chilungamo, koma chilungamocho sichikudziwika mpaka na lero lino sichikupezeka. Ndiye timafuna tilifunse makhoti athu kunena kuti chonde inu munayikidwa pamenepo cholinga kuti muteteze komanso mupereke kuona mtima kwa mabwalo athu, kukhulupirika kwa mabwalo athu kunati oyenera kumangidwa akuyenera kumangidwa, oyenera kuti asungidwe afufuzidwe akuyenera kuti asungidwe afufuzidwe popanda kuopsezedwa. Gawo lina limene Malawi First lakhuzidwa nalo kwambiri ndi ndondomeko zimeneno zimaperekedwa zimene zikuonedwa kunati ma detention kapena no kusungidwa kwena kwa anthu amene alipowa akumapangisa kunati anthu enieni amene ali olakwitsa sakupangidwa folo kapena sakutsatidwa, komano anthu tikuthamangira kupereka ziganizo zathu mofulumira. Tikudziwa ndithu kuti anthuwa ndi olakwitsa, anthuwa aphwanya malamulo, ndipo chifukwa cha chimenechi Malawi First yapeza selective injustice imene ikuchitika. Nthawi inake the late Charles Ben Longwe adaperekapo nkhani imene kuti kumakhoti kwathu zinthu sizili bwino, zimene ine ndili ndi belo imene namangidwa pa 20 July 2022. Timalimbana ndi nkhani ngati imene tikuyionabe kuti ngati titsekerere kufikira mpaka na lero ndithu zikoli tilisokoneza. Tiyeni tipereke malangizo, tipereke ndondomeko zoyenerera, tiyeni timange anthu moyenerera popanda kupereka zinyengo. Takhala tikuyimba nkhani milandu ya nkhani za corruption chikuchita kuonekeratu apa pati chachitika achindanyirenda ndi chinyengo chachikulu, chinyengo choderera anzathu a prosecution, chinyengo choderera Malawi Police Service, chinyengo chimene chikuderera Inspector General of Police, komanso kufuna kuonesera poyera kuna kuti amphawife tilibe kolira koma anzathu ochita bwino amene timayika mipando ndi ndalama zathu iwowa ndi ameneno akuyenera kulandira chilungamo. Malawi First ikufuna itiuze pano
moyenerera komanso kutengapo mbali yawo kunkhani za makhoti kunena kuti ife tizamvera tidzasatira tidzapereka ulemu posatira ndondomeko ngati zimenezi komanso amakhotiwa akuyenera kunati akhale anthu omvera ndi kusatira ndondomeko zonse zimene zikuperekedwa. Pali mawu amene timawasata amene amakhala ngati nyimbo m'dziko lathu lino kunati palibe wina aliyense amene ali pamwamba pa lamulo koma m'dziko lathu la Malawi zikuoneka nati malamulo athu pakupezeka andale ndi amene amakhala pamwamba pa malamulo. Nde amayang'ana za Judicial Review number 1 of 2026 imene Richard Chimwendo Banda versus the Director of the Public Prosecution komanso the Inspector General of Police ndi Malawi Police Service. Ikunena kuti anthu onsewa tiyeni tikhaleni omverana osatira kusata ndondomeko zimene anzathuwo amafufuza popereka ulemu ku malamulo athu komanso kufuna kumvesera kapenano kutsatira ndondomeko zimeneno anzathu amalamulo amazifotokoza. Izi tikuyenera tizitenge mwachidwi ngati dziko chifukwa ngati sizitenga mwachidwi ngati dziko lathu likunka likuonongeka endi tsiku lina kuzapezeka kuti dziko muno muli zinthu zosokonekera. Kumapeto kwenikweni timafuna tinene kuna kuti ife tiyeni tikhale anthu okhulupirika, tikhale anthu ofuna kusatira lamulo, tikhale anthu ofuna kusatira ganizo limene anzathu amakhoti akupereka. Poyang'ana kwambiri kuna kuti tili ndi gawo lalikulu limene Amalawi timasatira ndiyo buku lathu la malamulo a dziko lino. Tikatero tikasata ndondomeko zimenezi ndiye kuti china chilichonse m'dziko muno chizayenda bwino. Tikuyenera titeteze malamulo athu tisasewerese poona kuna kuti tipindula chani. Kumapeto kwenikweni ife Amalawi First ndife ndithu olimbikitsa, ndife ndithu okhazikika kunena kuti constitution ya Malawi itsatidwe komanso tikufuna tilimbikise kukhazikika kapena upaderadera wa makhoti athu kuna kuti andale asalowererepo. Chotero kumapeto kumene tikupitako timafuna tilimbikitse kuna kuti ngati amakhoti athu apitirize kumaseweresa umoyo wa anthu a m'dziko muno ndikumaona ngati chilungamo chiziyenda kwa anthu andale, anthu amene ali amakhumucha, ife titengapo njira ina tipempha Amalawi abwere pa nsewu. Nkhani iyi si yaying'ono yayi, nkhani iyi ndi yayikulu. Anthu amene akulira m'mizimu kufuna chilungamo m'makhoti ndi anthu ochuluka chifukwa chani amene akupeza chilungamo ndi anthu ovutika. Chotero ngati sitiyankhidwa molongosoka, ngati makhoti athu sapanga zinthu zimothandiza Amalawi inu ake, ife titengapo gawo lopempha Amalawi kuti tipite pa nsewu. Zikomo kwambiri. Kuteka kuti pali ena ya nthawi ina loya wina Alex Kamangira adabwera kuvumbula zoterezi kunena kuti judiciary yadzadza ndi mchitidwe wa ziphuphu onyasa koposa. Amalawi ankakomenta kuti zimenezi ziwunikiridwe koma Chief Justice sanatengepo gawo lililonse kuyankhula za zimenezi. Lero lino tikuona kuti ku judiciary komwe kuja kwachitika bomba loopsa limene boma lapita lija linadzala chikhalidwe chakuti aziderera utsogoleri wina ngati wasintha. Lero lino ku judiciary kukhala ngati mwina ali ndi malamulo aku United States si amene amalumbira akamatenga maudindo amene akasankhidwa. Anadzala bomba popereka mwayi wakuti ngati jaji azitenga pension ali ndi zaka 75 zibwana. Komanso kumamveka mphekesera kuti majaji amalandira $. Ndi chifukwa chiyani? Kunali kudzala bomba limene likuchitika panoli. Zibwana za mchombolende ku judiciary sitikunena mopsatira maprisonium muli anthu amene anaponyedwa ndi boma lapita lija ali pa system ya detention without trial 4 years 3 years koma palibe
mabungu amene tikuwaona amadyera mphotowa oti akangomangidwa wina wake amene anazimbayitsa misonkho ya Malawi ndikumapasa mwanseri kuti pitani mukapangise ma press briefing, ma press conference, akulankhula moyima nawo anthu aumbanda, anthu auchigawenga, kungosonyeza kuti kalipo ndiye ifeyo ngati amene taonapo mavuto. Anthu amene ali mboma ili amakumana ndi zoopsa kwambiri, koma palibe amabungwe amadyera mphotowa ankayima poyera kuti inu akuti mukwanzuza muchite mwakuti. Lero lino akumabwera poyera mukuphwanya ufulu wa Honorable Richard Chimwendo Banda, kungodziwa kuti kalipo. Izizi zikundikumbusaso zimene zinachitika mu 2020. Amalawi tatopa ifeyo kunena kuti zibwana zikachitika tikumangokhala chete, ifeyo tikupita pansewu chifukwa Chief Justice sakuonesa usogoleri wake. Ajaji Kenyatta Nyirenda akuachita overpower anzawo koma osaitana ku discipline kuti ino atulankhani muziwedu kuti chilungamo chilipo, koma kuti chete ndiye tikunena motsindika pano. Zimenezi aboma mulipo inu mukazisiyirira izi. Ili ndi bomu linadzalidwa. Ndipemphe ma MP pamene mukupita ku parliament, civil servant aliyense akhale iko pankhani ya pension, aliyense zaka 60 salary mmakwacha palibe zoti awa kwachita specialize ayi, chifukwa imeneyi ndi bomu. Chenjerani Amalawi, taola. Thank you very much. You have something? Timangofuna kusindika makamaka pa jaji athu Anyirenda kunena kuti nyatsi saphimba, chifukwa pakuchita kuonekera ona kuti ali ndi mbali. Tikanati ali ndi mbali, mulandu omwewo ukumvedwa ndi munthu wina. Iwowo date yosinakwane kungofika basi pawani nkupereka chigamulo kuti munthu uyu asizamangidwenso atuluke pa belo. Pamenepopo ife ngati Malawi First sitenga mbali popanga zinthu. Ndinkaona ma statement athu oyambirira tankhula nkhani ya mafuta taifotokoza bwino. Apanso sitikutenga mbali ayi, koma tikufuna chilungamo chiyende. Pamulandu umene uwu tikufuna chilungamo chiyende, ndipo palibe jaji amene azingochoka uko nkupereka chigamulo chake. Chifukwa jaji ngati akulandira $, ndalama zochoka mthumba mwa ife ya Malawi ndi misonkho yathu imeneyo. Ndiye sitizalola kuti munthu asokoneze zinthu chifukwa choti munake anaphunzira kwambiri. Kuliso anthu ena ophunzira alikonko buku lake ndilomwe limakuwerengalo. Tiziphunzira kulemekezana ku maofesiku. Wina akapereka chigamulo timusiye munthuyo, kesi ngati manja mwa munthu wina timusiye munthuyo mpaka kesi itipeze. Koma osangochokera uko nkuti munthu basi tikuntulusa pa belo. Tisindika apapa kuti mukatengera zibwana ku makhotiko Malawi First ilipo. Tizakhalapo ndipo ifeyo ntchito yathu ndiyo teteza malamulo a dziko lino. Ndipo tizayesesa kuti chilungamo ngachisayende pansewu tiyenera kupita. Zikomo kwambiri. Thank you so much, fellow Malawians and members of the press. We have come to where you can have also questions. Yeah, thank you very much. Tokoza kwambiri menemo ndi mene afotokozera anzathu a Malawi First motsogozedwa ndi president wa bungwe limeneli olemezeka Bon Kalindo. Nthawi ino atulankhana anzanga ndi nthawi yoti ngati tili ndi mafunso tifunse, ndiyeno tiyeni tiyesetse kuti mafunso athu akhale strictly towards zimene bungweli lafotokoza. Ndiyeno ngati muli ndi funso muyimika dzanja mufotokoza media house imene mukuchokera ndi kupereka funso anu. Let us be straight forward. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mwatsindikapo mfundo zosiyana-siyana
zomwe ndikuphatikizapo kuti mabwalo a milandu kwachuluka zachinyengo zimene zikumachitika potenga ndi zitsanzo zosiyanasiyana zimene mwapereka kuphatikizapo cha Richard Chimwendo Banda. Ndimafuna nditamvetsetsa kuchoka kwa inu kuti potengera ni mphamvu zimene zinayikidwa ku mabwalo a milandu muli ndi kuthekera kulikonse kobweretsa kusintha nanga patakhala zoti kusintha kusiku kubwera muchite zotani kupita chitsogolo zikomo kwambiri. Quickly answering that one. This is our country. Speak against it, about it. If the courts are not changing, they are doing the same way they are doing their things, normal business, then we will take to the streets because we've got that constitutional right to demonstrate. Thank you. Timangofuna tiyankhepo sofunsolo mchichewa kunena kuti magawo otengawo alipo ochuluka. Ife ndeno aka Malawi amene timayenera kutenga mbali ndikukumbutsani mbuyomu mabishop atayima ndikunena kuti atichosere chimwalachi ndi ndani mwaona amalawi akuchosa chimwala okha ndipo ndikukhulupirira kuti Malawi amene akuvutika amene abale ake ali kundenda kusowa chilungamo chifukwa cha makhoti omwewa kukampanga mobilize kuti tipite pansewu ndizotheka ndipo ife chikhumbo lathu kwambiri ndiona kuti makhoti athu asinthe ezekamo. Ndine Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac. Ndimafuna titangodziwa kuti nkhani yoti mutengera Malawi pamsewu aonetse mkwiyo wawo ndi zimene zikuchitika ku mabwalo a milandu mwina musanafike kumeneko potengera kuti ndi nkhani ya ku bwalo la milandu. Chifukwa chani simunaganize zogwiritsanso ntchito njira imene malamulo okhaokha atha kupeza mayankho mwachitsanzo kugwiritsa ntchito mwina lawyer woti athe kukuthandizirani kuti mwina nkhani imeneyi mabwalo a milandu athanso kuyiwunikira molingananso ndi malamulo. Chifukwa zikuoneka ngati kuti mabwera ndi mkwiyo komanso mufunanso muyikenso mkwiyo mwa Malawi mwina Malawi ena kumaganiza choncho maganizira motero zikwa. Ndiyankhepo kunena kuti choyambirira Malawi mukuyenera mudziwe kuti ife sitinabwere ndi mkwiyo komanso sitimapanga zinthu musasatira lamulo. Andikubwera kwathu kwakunoku mukonzanso kuona kuti ngakhale statement yathu ili very rich sitinangoyilemba mopanda kudziwa chimene tikupanga kuteroko tikuyenda direction imene yoyo kunena kuti tikulembera a chief justice kunena kuti apereke discipline ku court makhoti azipereka chilungamo azigamula mu chilungamo onena osasatira malamulo wawo omwe. So titatenga path imene yoyo ngati sizisintha ndiye muzamva kuti Malawi First tachita mobilize anthu tili pansewu. Chifukwa inu atola nkhani mukuyeneranso mutengepo a leading role muende kuchokera ku Karonga muzafike ku Msanje nkhotakota ku Mchinji muende mu prison mukafunse kuti inu mulakwa jana mukapeza kuti 3/4 ya anthu ndi osalakwa komanso ambiri wakhala zaka opanda kupita ku khoti kumaona kuti tizakugamulani kunoko kulibeko justice. Justice imachitika kwa anthu olemera. Tinene muchidule kunena kuti makhoti athu kapena kundende kwathu ndi kwa anthu osauka ndiye ifeyo tikuona kuti zimenezi zisapitirire ife tikuona ziko. Tathokoza kwambiri. Ndimangofuna ndiwonjezere kunena kuti akati khoti kapena judiciary sikuthandauza kuti ndi osafikirika kapena ndi chiopsezo ndi mikango iwowo kuti mwina akachita zinthu zonyasa zoponyana ndi malamulo anthu asalankhule kapena asapite pansewu kuonesa kukhumudwa kwawo. Ife muno Malawi timakhulupirira kuti kuli judiciary kuli executive ndi parliament legislators koma zimene zikuchitika papa zikukhangati mdziko muno anthu akuluakulu aboma kapena oyendetsa zimenezi ali pa malilime oti ndi anthu aja ankafuna kumanga sanja yokaona mulungu. Ku judiciary kukuchitika zina, ku parliament kuchitika zina. Ndiye tikufuna kuti ku parliament akapita atiunikire dziko lino kuti nchifukwa chani analora kuti majaji azikhala ndi 75 years yolandira pension kapena kumalandira $, pamene ma civil servant ena akuti 60 years down. So zimene zozo zimene zikulowesa chinyengozo ndiye tikufuna zithe kuna kuti judiciary
si chinthu chosafikirika ayi. Ndimangofuna ndiwonjezere pamenepo. Tathokoza palipo ali mbubwera kutsogolo kuno. Dzina langa ndine Henry Jwindi kuchokera ku Mlanje FM. Ndi funso mafotokozera kwambiri mene mafotokozera mu statement jakuti boma laika likufuna like msonkho wina pamwamba pa misonkho imene ilipo kale, zimene zikuonesa kuti mwina mbali ina zikhoza kumaphinja anthu. Mwina inuyo mukhoza kufotokozerapo motani kuti mwina boma likhale ndi chithunzithunzi kuti likamapanga ziganizo zina liziganizira munthu wakumudzi. Foti misonkho yambiri ikamayikidwa munthu wakumudzi mwina kutheka boma silimaganizira ngati zimenezo. Komano ndikukhulupirira kuti utsogoleri umene ulipo pano ndi umene unapita uja ndi osiyana. Utsogoleri amene ali pano ndi okumva ndipo amamvesera china chilichonse chimene chikuchitika mdziko muno. Ndiyeno mwina mukhoza kupempha boma bwanji kapena mukafotokozerepo bwanji. Komanso china ndi chakuti mene mafotokoza za oweruza milandu aja pali kuonesera mwina momveka bwino tikhozonawo kuti oweruza milandu akuderera mtsogoleri, chifukwa kuti timadziwa kuti mtsogoleri ndi amene amakhala ndi mphamvu pa china chilichonse. Komano mwina mungalangize bwanji boma limene lilipo kuti takhala kuti mwina lalekerera akhoza kumana ndi zinthu izi ndi izi kuipa kotumikira limodzi ndi anthu amene sakumvera mtsogoleri. Ifa zinachitika moja za Akenyata pamadikira kuti pamvedwe belo kuti kodi belo ikhoza kuyenda bwanji, kwa panapeza kuti tsiku limene lisanakwane iwo anapereka belo kwa achimwendo banda. Mwina inuyo mukhoza kufotokozerapo bwanji kuwunikira kuti boma mwina lisakhale likugona komano lizichita zinthu pamachawi. Komanso likaonetsa kwambiri anthu panopa mwina inuyo tipezerepo mwayi pano Amalawi First kuti maofesi anthu ambiri akudandaula pali ngati ku anthu amene alipo ndi achipani china chija kwambiri akukhala ndi mphamvu kusiyana ndi utsogolo umene ulipo pano. Mwina mukhoza kulangizapo bwanji boma la limene lilipo pano limene kusogolera ndi Profesa Arthur Peter Mutharika kuti zinthu ngati zimenezi anthu maofesimo asamadandaule. Zikomo kwambiri. Mwina ndiyambe ndi funso lomaliza kunena kuti mboma muli anthu ena achioneka amphamvu kwambiri komano achipani china. Ife ngati Malawi First sitimapanga za zipani, koma ife timaona professionalism. Tipemphe boma kuti ligwire ndi ntchito ndi anthu amene ali ma professionals. Chifukwa tikanena kuti awo ndi achipani china tizanenanso kuti awo ndi achigawo china, tizanenanso kuti awonso ndi mtundu wina. Society azake ndi kuti tayamba kugawa anthu munomo, tayamba kubweretsa kusankhana mitundu. Munomo mulibemo Malawi muno wa MCP, mulibemo wa DPP, mulibemo wa UDF, mulibemo wa Ford, mulibemo Ntonga, mulibemo Nkhonde, mulibemo Mulomwe, tonse tizigwira ntchito limodzi. Andi ndikuthokozeni kwambiri ndi funso lanu chifukwa timaona ifeyo ngati Amalawi First kuti maboma akabwera amayamba kumasankhana mitundu kumagwira ntchito ndi anthu awo okaoka. Zimenezo ndizolakwika kwambiri mu democracy. Tikapita nkhani ya misonkho imene mwanena, boma tu ndi chinthu chachikulu kwambiri. Ili ndi njira zambiri zotolera misonkho. Komanso Malawi muno tinene pano muli anthu amene ali ndi goodwill, amene aboma atayitana ngati a business aja pamodzi ndikuti achite brainstorm kuti kodi tingapange bwanji ndi economy yathu. Mulito anthu munomo anthu anzeru, anthu amenenso sima politicians amene amalifunira zabwino ziko lino, amenenso pawokha ndi olemera mwachisanzo tiachule ngati ampinga njira a Thompson, tiachule ngati a Miriward akumchinjiwu, tiachule ngati a Bushiri, akuizombe. Ndi anthu amene kuizombe nazo azombe ajali ndi hotel wacho Napoleon zone. Ndi anthu amene akhoza kulipa even uyu timamuti munyaje wa Kato, ndi anthu amene akhoza kulitukula ziko linolo. You know, Bushiri has done wonders. It's not for the first time that we are hearing about Bushiri, but what do you see? Aboma andale amasiya anthu uwawo kumbali. Even budget consultation anayenera yako aitana ngati anthu amene ajawo of goodwill kupanga zokuti anthu asafinyike chifukwa already anthu akuvutika ni misonkho, salary sonko.
kukagula sopo sonkho, kukwera galimoto sonkho, patrol gate nkati, ndelero akabwereseso sonkho umene wa electronic invoicing system. Imene iyi ndi njira yobweresera mavuto chifukwa boma ndi imene liti zikhala ni ndrama, anthu a business samakhala ni ndrama, zosatira zake anthu athawa muno Malawi. Economy imene tikufuna kuikonzayo tiiwononganso. Nzofunikira kwambiri kuti boma likhale ndi listening ear, chifukwa ngati sitikumva ndiye kuti sizaenda bwino. Komano tinene pano kunena kuti ife sitichita promote tribalism, regionalism, timachita promote professionalism faje tonse ndife Malawi. Sintakuziwa ngati ndayankha mafunso anu onse bwana, zikoma kwambiri. Tathokoza kwambiri tulankhani anzanga ndikhulupirira palibenso wina amene mwina ali ndi burning issue. Ndiye sorry ndina dumpa funso lawo limodzi lokhuzana ndi ku makhoti. Tinene kuti ifeyo Malawi First timadziwa bwino kunena kuti makhoti amayenera azikhala independent. Makhoti asasogoleredwa ndi msogoleri, koma tikuwapempha makhotiwo kuti they should walk the talk, they should do what they practice, osakhala kumapanga zinthu zokhota. So if kungotengaso ojene makhoti aje kuti azisogoleredwa ndi, let's say for a president example, ndiye kuti sizikoti kulipa. Zikoma kwambiri. Chabwino, pamenepa ndiye pamapeto pa press conference imene anatibweretsa pano ndi anzathu Malawi First motsogozedwa ndi president wa bungwe limeneli olemekezeka Boni Kalindo. Komano mwina tisanafike pamapeto penipeni ndipereke kwa president Malawi First mwina ngati pankhale mawu omaliza, kenako tilandire pemphero kumapeto tikhala ndi one on one. Thank you very much, Malawians out there, fellow Malawians, members of the press, and the fellow guys from Malawi First. Just to thank you people out there for having time to be with us. We want to urge you to take the gospel out there, because we know that atolankhani ndi amene muli zipangizo zabwino zotengera nkhani kupitisa kudziko uko, chifukwa popanda ine ziko silingatukuke. Komanso tipereke mphamvu kwa inu ya Malawi kunena kuti osamakhala moopa muziko lanu, tiyeni tizizuzula pamene chinthu chisali bwino, komanso tiziyamikira pamene pali bwino. Ifeyo Malawi First tizapitirira kuyenda munjira imeneyi, ndipo sitizayikira wina ake kumbuyo. Judicial akachita bwino tiyamikira, anti-corruption bureau akachita bwino, ngakhale sakuchita bwino akazachita bwino kusogoloko, chifukwa nawonso iwo ajaso usiku ninati apangira press conference yawo akungoja ndalama za Malawi kumasakugwira ntchito anti-corruption bureau. Kuli bwino maofesi ngati mwatopa muzipita kwa amani, muzika aja kumene kukonzama osakhala kumangoononga ndalama za Malawi kumanama kuti ati ndino anti-corruption bureau. Kwa anti-corruption bureau ikuyeneranso ikhale independent. Inunso andale amene mukutimva muisiya anti-corruption bureau izigwira ntchito chimwe independent, monga amene timapemphera ngati MBC ikhale independent. MBC ngati sili independent imapanga zinthu zopusa kwambiri kumabakira ma politicians. That's not good. So judicial ikhale independent, mera ikhale independent. Muzaona kuti zinthu Malawi akhoza kumayenda bwino. Thank you very much.